Good evening and Jai Gurudev. So dear students, due to some technical problems and network issues, I am unable to do the online class. So I am making one video of today's topic. So students, the topic today we are going to discuss is dispersal of seeds. What is the name of the topic? Dispersal of seed. So before going to start the topic, let me tell the meaning of the word dispersal. DISPERSAL. डिस्पर्सल माने नो की है. सो डिस्पर्सल का मतलब क्या है? फेल जाना. ठीक है. सो डिस्पर्सल का मतलब क्या है? फेल जाना. दैट मीन्स हिंसरित हुआ. बस्तुটো माने কি হয় যায়? দূৰলৈকে যোৱা. হিंसरिত हुआ. বুজি পাইছানে? যদি আমি অসমীয়াত ইয়াৰ মিনিংটো লিখো, হিंसरित हुआ. বস্তুটো মানে বহুত দূৰলৈকে গুচি যোৱা. So that means what? The meaning of dispersal is throw things in different directions over a wide area. অৰ্থাৎ বহুত দূৰলৈকে যেতিয়া বস্তু এটা দলিয়াই দিয়া হয় বা তাৰ পৰা আঁতৰাই লৈ যোৱা হয়, তাকে আমি কি বুলি কওঁ? dispersal বুলি বুজি পাওঁ. So dispersal meanings what? Throw things in different directions over a wide area. ঠিক আছে? Suppose as for examples we skate. So students, a plant cannot move, but its seeds can. So চোৱা তোমালোকে, এটা প্লান্টে এজোপা প্লান্টে কিন্তু এঠাইৰ পৰা আন ঠাইলৈ যাব নোৱাৰে, বাট তাৰ কি কৰে, তাৰ যিবিলাক সিডছ আছে ন, সেই সিডছবিলাক কি হয়, এঠাইৰ পৰা আন ঠাইলৈ মুভ কৰিব পাৰে. অ'কে. So now the question is, why do we need that dispersal process? So dispersal process to কিয় দৰকাৰ হয়? ঠিক আছে. So why do we need the dispersal process? So just think that if all the seeds of a tree grow under the tree, does they able to grow and develop properly? No. That means if all the seeds grow under that parent tree, that plant could not grow and develop properly. বুজি পাইছানে? সো যদি এজোপা গছৰ তাৰ যিবিলাক সিডছ থাকে, সেই সিডছবিলাক যদি সেই গছজোপাৰ তলত ডাঙৰ হয়, তো ডেট মিন্স কি হয়, তাতে প্ৰপাৰ এমাউণ্ট অফ কি নাপাব? ছানলাইট নাপাব, ৱাটাৰ নাপাব, উইণ্ড নাপাব. বুজি পাইছানে? সো ছানলাইটৰ কাৰণে সিহঁতে ছাৰ্ভাইভ কৰিবলগীয়া হ'ব. ঠিক আছে. বৰষুণ নাপাব, তো কি হ'ব, এটা প্লান্ট ভালদৰে গ্ৰ' হ'ব নোৱাৰিব. ঠিক আছে. সো ইট ইজ ভেৰি মাছ ইম্পৰ্টেণ্ট দ্য ডিস্পাৰ্সেল প্ৰচেছ. So that means if the dispersal process does not occur, then it will affect the growth and develop of a plant. So students, let's read the first paragraph. So as we already know that most of the plants have many seeds. Okay, most of the plants have many seeds. So some of the plants have many seeds in their fruits. So all of them were to fall under the parent tree. তো সেইবিলাক কি হ'ব, যিবিলাক সিডছ সেই গছজোপাৰ ফ্ৰুটছবিলাকৰ ভিতৰত থাকিব, সেই ফ্ৰুটছবিলাক যদি যেতিয়া গছজোপাৰ পৰা সৰি যাব, তো সেইবিলাক ক'ত পৰিব? গছজোপাৰ তলত পৰি যাব, হয়নে? এণ্ড দে উড ডাই ডিউ টু লেক অফ এয়াৰ, ৱাটাৰ এণ্ড মিনাৰেলছ. অ'কে. ডেট মিনছ হোৱাট? অল দ্য সিডছ কেন নট গ্ৰ' ডিউ টু হোৱাই they don't get the proper amount of air, water, minerals and also space. Means কি হয়, so যদিহে এজোপা গছৰ তলত আমি গোটেই তাৰ বীজবিলাক তাত পৰি যায়, গছজোপাৰ তলত পৰে, তো তাত কি হ'ব, সেই স্পেচ কম হ'ব. মানে তাত সেই জাৰ্মিনেশ্যন হ'বৰ কাৰণে প্ৰপাৰ এমাউণ্ট অফ এয়াৰ, ৱাটাৰ, মিনাৰেলছ নাপাব. লগে লগে কি নাপাব, যিটো তাক স্পেচ লাগে গ্ৰ' হ'বৰ কাৰণে, তাক যিটো স্পেচ লাগে সেই স্পেচটো নাপাব, কম হৈ যাব. বুজি পাইছানে? চ' অল দ্য সিডছ প্ৰডিউচড বাই এ প্লাণ্ট গট নট জাৰ্মিনেট. বুজি পাইছানে? চ' অল দ্য সিডছ প্ৰডিউচড বাই এ প্লাণ্ট কেন নট জাৰ্মিনেট আণ্ডাৰ ডেট পেৰেণ্ট ট্ৰী. বুজি পাইছানে? চ' ইট ইজ গুড টু সিডছ টু বি স্কেটাৰ্ড ফাৰ এণ্ড ৱাইড. বুজি পাইছানে? অলৰেডি আই ছেড দ্য মিনিং অফ স্কেটাৰ্ড মিনছ হোৱাট? থ্ৰ' থিংছ
in all directions over a wide range বহুত দূৰলৈকে বস্তুবোৰ যেতিয়া হিচৰিত হৈ যায় তো সেই বস্তুটো কি কোৱা হয় স্কেটাৰ্ড বুলি কোৱা হয় সো স্কেটাৰ্ড মানে কি হয় বীজবিলাক তাৰ যিবিলাক সিডছ সেই সিডছবিলাক দূৰলৈকে মানে কেনেকৈ আঁতৰাই পঠিয়ায় দূৰলৈকে যায়গে and find a better and suitable place to grow without overcrowding means কি হয় যেতিয়া সিডছবিলাকৰ কাৰণে গ্ৰো হ'বৰ কাৰণে যিটো স্পেচ কম হ'ব তাকে কি কোৱা হ'ব overcrowding বুলি কৈছে ইয়াতে ঠিক আছে so it is very much need to dispersal process for seeds to germinate properly so what is called the germination so sorry not germination dispersal of seeds so what is called the germination of seeds so germination of seeds means what the process of scattering of seeds the process of scattering of seeds by natural agents like wind running water bird and animals is called the dispersal of seeds so dispersal of seeds means ki hoy is the process of scattering of seeds mane seeds bilak jibilak parent tree pora jibilak parent mane jijupa gosor jibilak seeds bilak ase he seeds bilak kenike duroleke atorai pothiba pari he process tu ki koa hoy dispersal of seeds aru tar karone kisman natural agents jorito hoy thake jeneke wind plays an important role and water plays an important role and some birds and animals also plays an important role to for the dispersal of seeds okay so let us detailedly discuss about the processes of dispersal so তোমালোকে dispersal মানে গম পালা নহয় dispersal of seeds মানে কি হয় তাৰ যিবিলাক গছ এজোপাৰ যিবিলাক সিডছ থাকিব সেই সিডছ বিলাকক কেনেকৈ দূৰলৈকে মানে হিচৰিত কৰিব পাৰি যেনেকৈ সাপোজ উই স্কেটাৰ সাম ফ্লাৱাৰ সিডছ ইন দ্য গাৰ্ডেন হয়নে তো আমি গাৰ্ডেনত কি কৰোঁ ফ্লাৱাৰ সিডছ বিলাক গ্ৰো হ'বৰ কাৰণে ধুনীয়াকৈ আমি কি কৰোঁ তাত ধুনীয়াকৈ মাটিবিলাক চহাই পেলাই তাত কি কৰোঁ ধুনীয়াকৈ আমি ইউনিফৰ্মলি বস্তুটো কেনেকৈ স্কেটাৰ কৰি দিওঁ বুজি পাইছেনে তোমালোকে দেখিছা চাগে তেনেকুৱা ধান ৰুৱা বা ধান হিচা দেখিছানে বস্তুবিলাক কেনেকৈ কৰে সো এটা ইউনিফৰ্ম ডিষ্টেন্সত কেনেকৈ বস্তুবিলাক ধুনীয়াকৈ স্কেটাৰিং কৰে তো ধুনীয়াকৈ তেতিয়া কি হয় বস্তুটো স্পেচ ধুনীয়াকৈ পায় আৰু সেই স্পেচ পোৱাৰ কাৰণে কি হয় সিহঁতৰ এয়াৰ ৱাটাৰ সানলাইট গোটেই বস্তুবিলাক সিহঁতে ধুনীয়াকৈ পায় ঠিক আছে সো দিছ ইজ দ্য মিনিং অফ ডিসপাৰ্সেল সো ফাৰ্ষ্ট natural agent of dispersal of dispersal of seeds is wind so wind plays an important role of dispersal of seeds so students some seeds are hairy and some are winged so kisuman gosor beej bilak बुझी पाइसे ने हे बीज बिलक की होय सो हेयरी मतलब क्या है लाइट वेट होता है very lightweight and hairy okay so that is why the wind can easily carried out from one place to another due to their light weight so I am again repeating that some seeds of some plants have very light weight and they are hairy and winged so such that the wind can easily carry from one place to another so कभी-कभी क्या होता है कि कोई seeds जैसे seed का like the as per examples of this is the dandelion these are the seeds of dandelion okay so these are the seeds of the plant dandelion so you can see they are parachute like that means they are very lightweight and they are very lightweight and they are very winged that is why they can be carried out by wind over a large distance বুজি পাইছে নে মানে এইবিলাক ডেন্ডেলিয়ান সিডছ হয় এই ডেন্ডেলিয়ান সিডছ বিলাকৰ যিবিলাক সিডছ হয় এই সিডছ বিলাক ভেৰি লাইট ওয়েট হয় আৰু ইয়াৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো দেখিছানে তোমালোকে ষ্ট্ৰাকচাৰটো কি হয় লাইক দ্য এক্সাম্পল অফ এ পেৰাচুট so they can be easily carried out by wind বুজি পাইছানে so wind plays in very important role of dispersal of seed so the examples of seeds
that can be dispersed by wind are cotton seeds. যিবিলাক কটন প্লান্ট দেখিছা কটন প্লান্টছৰ যিবিলাক সিডছ দেখিছা সেই সিডছবিলাক কি হয় বহুত দূৰলৈকে মানে কি হয় এয়াৰে লৈ যাব পাৰে mother seeds these are the examples so which are very light and easily carried out by winds so students sometimes you have noticed that there is a new kind of plant grows in your surroundings so you may not so তোমালোকে ভাবিব পাৰা যে এই প্লান্টটো কেনেকৈ হ'ল ইয়াত বুজি পাইছানে তো সাপোজ তোমালোকে তাত তাৰ প্লান্টছৰ সিড দিয়া নাছিলা তথাপিও তাত কিছুমান নতুন প্লান্ট হৈছে নতুন কাইন্ড অফ নিউ কাইন্ডছ অফ প্লান্টছ হৈছে so that is one of the means of dispersal of seed so the next natural agent of dispersal of seeds is water so water so some plants like the coconut tree that grows near the water yes the seeds of this coconut that falls on the water can be carried out over thousands of kilometers yes thousands of meters and kilometers so you can't believe that these seeds of coconut can be carried out by water over a large distance that means it may be the thousands meter away like that okay so some seeds of some plants that grow near the water like seeds of some plant that grow near the water like for examples of coconut tree yes are dispersed by flowing water that কিছুমান কি হয় কোকোনাট ট্ৰি আমাৰ কি হয় নদী বা তেনেকুৱা পানীৰ কাষত যিবিলাক মানে ডাঙৰ হয় গছবিলাক তাৰ পৰা কোকোনাটবিলাক তাৰ পৰা যেতিয়া হৰি পৰে গছজোপাৰ পৰা সেই কোকোনাটবিলাক কি হয় বহুত দূৰলৈকে মিটাৰ্ছ এণ্ড মিটাৰ্ছ ডিষ্টেঞ্চলৈকে কি হয় এইবিলাক ফ্লোটিং হয় উঠি যাবগৈ পাৰে আৰু তাত গৈ পেলাই বেলেগ এটা নতুন জেগাত এই কোকোনাট প্লান্টটো কি হ'ব পাৰে germinate হ'ব পাৰে বুজি পাইছেনে তাত আকৌ নিউ প্লান্ট হ'ব পাৰে বুজি পাইছেনে so these seeds have special structures to keep them afloat so due to their structure এই structureটো কাৰণে coconut tree বিলাক বহুত দূৰলৈকে লৈ যাব পাৰে for example coconut and lotus fruit are the examples of seeds that dispersed by water due to their structure so ইয়াৰ structure টো এনেকুৱা যে ইয়াৰ ভিতৰত আমি পানী সোমাব নোৱাৰে the structure of a coconut is that the waters cannot enter into it okay so due to their structure so water can easily disperse this seed okay so water also plays a very important role of dispersal of water next dispersal by animals okay so students animals and birds are the natural agents of dispersal of seeds so animals and birds are so very important especially birds are very important of dispersal of seeds okay so bird বিলাকে কি কৰে কিছুমান যিবিলাক মিঠা হিহঁতৰ ফ্ৰুটছ বিলাক আছে না সেই ফ্ৰুটছ বিলাক হিহঁতে বহুত ভাল পায় আৰু সেই ফ্ৰুটছ বিলাক হিহঁতে খায় তো খোৱাৰ পাছত কি হয় যিবিলাক তাৰ ফ্ৰুটছৰ ভিতৰত যিটো সিডছ থাকে ন সেই সিডছটো কি হয় তাৰ হিহঁতৰ ভিতৰত ডাইজেষ্ট নহয় আৰু ডাইজেষ্ট নোহোৱাৰ ফলত যেতিয়া হিহঁতে মলত্যাগ কৰে ঠিক আছে when they faces so it comes out from their body and it germinate in seed as a seed so some animals eat the fleshy part of the fruit some animals eat the fleshy part of fruits তো কিছুমান এনিমেলছে কি কৰে যিবিলাক fleshy part means fruits fleshy parts means the fruits okay so fleshy parts of a plant means fruits so some of the animals eat the fruits and throw away their seeds like grapes mangoes cherries so কিছুমান এনিমেলছে কি কৰে কিছুমান ফ্ৰুটছ খায় আৰু সেই ফ্ৰুটছ বিলাকৰ ফ্ৰুটছটো খাই পেলাই তাৰ ভিতৰত থকা যিটো সিড সেই সিডটো হিহঁতে কি কৰে দূৰত নি পেলাই
পেলাই দিয়ে হয়নে so they throw away their seeds like grapes mangoes cherries so animals plays a very important role of the dispersal of seeds so next few animals eliminate this seed in their feces what few animals eliminate these seeds in their feces so feces means what the waste materials remaining after food has been digested so animals bilake jibilak food খায় like হিহতে কিছুমান গছৰ গুটি খাব পাৰে বা fruits খাব পাৰে সেই fruits বিলাকৰ ভিতৰত যেটো seed থাকিব ন সেই seed টু ডাইজেষ্ট নহয় হিহতৰ পেটৰ ভিতৰত ঠিক আছে হিহতৰ ষ্টমাকত কি হয় হেতু ডাইজেষ্ট নহয় আৰু ডাইজেষ্ট নোহোৱাৰ ফলত কি হয় দে comes out through the digestive system he digestive system opra hihote ulai ahe so ulai ahar pisot when these seeds get suitable conditions so tar ulai ahar pisot hei bees bilake jetia suitable condition pai means air water sunlight minerals ebilak pai tete hihote they could easily germinate those seeds easily germinate ji paisene so I'm again repeating it some animals and birds eat the fleshy part of fruits and after the digestion of the food the seed comes out from their digestive system and when these seeds get suitable condition they germinate so animals are very important for our nature they also played important role of dispersal of seeds so also some seeds have hooks or spines on them by which they get stuck to the animal's body and the dispersal from one place to another so kisuman eneko seeds ase jibilak mane hook type mane animals or gut ki hoy hihote animals bilake jetia habi ঘুৰি ফুৰে ন হে হিহতৰ গাত মানে কি হয় হে fruits bilak he seeds bilak ki hoy due to their structure of like hook they get easily stuck to the body of what animals or gut mane ki hoy he seed bilak lagi dhore aru lagi dhora folot ki hoy animals bilak jete dhurole gusi jay to hei hihotor gar pra atori pilai pori pilai he seeds bilak tate notun ke goje buji paise ne so তোমালোকে গম পালা these examples are for example like xanthium spear grass etc these are some examples of seeds that looks like hooks and spines so in questions I may be asked that write how animals eggs a important role in dispersal of seeds so animals bilake kenedore dispersal of seed tot eta important role play kore mane eta guruttopurno hihote so animals bilak kenedore guruttopurno dispersal of seed or khetrot so tenekoi moi tumalokok khuribo paro thik ase so look at this picture students some animals these are the plants these are the seeds of this plants that dispersed by animals like tomato tomato is eaten by some animals and the seeds inside it discharged in another place so tomato can be grown in another places tomato can be dispersed by animals so some blackberry oak acorns badrock these are the examples of some seeds that animals acts as a disperse the students look at these pictures how the birds acts as a very important role in dispersal of seeds these are the birds this is a bird that is eating some fruits ripe fruits okay so when they eat and the seeds digested inside their stomach
and they fly away to a large distance. Okay, and when they went to a large distance, over a wide distance, they, this is what they discharged from their stomach. আৰু ষ্টমাকৰ পৰা যেতিয়া এইবিলাক ওলাই দিলে, তো ওলাই দিয়াৰ পিছত কি হৈ গ'ল, চ' এই যিটো ইয়াতে যিটো চিড আছে, এই চিডবিলাকতো ডাইজেষ্ট নহয়, আৰু এই চিডবিলাক কি হ'ব পাৰে, তেতিয়া বেলেগ এটা প্লেচত কি হ'ব পাৰে, জাৰ্মিনেট হ'ব পাৰে. বুজি পাইছানে? চ' নেক্সট natural agent of dispersal of seed is dispersal by explosion. So explosion মানে কি হয়, explode মানে গম পোৱা তোমালোকে কি হয়, like boom, explosion of a boom like explode মানে কি হয়, তাৰ বস্তুটো opening with a great force. বুজি পাইছানে? Explosion means with a great force. Yes. So students, have you seen peas? Peas তোমালোকে দেখিছানে? These are like এনেকৈ থাকে হয়নে, peas. তো ইয়াৰ ভিতৰতে কি থাকে, কিছুমান seeds থাকে হয়নে, seeds থাকে. So আৰু এই seedsবিলাকৰ বাহিৰত কি থাকে, এখন outer cover থাকে, outer surface থাকে, outer cover থাকে. ইয়াকে কোৱা হয় seed pod কোৱা হয়. আৰু inside it there are some seeds. এই seedsবিলাকৰ outer যিখন surface এইখনক কি কোৱা হয়, seed pod বুলি কোৱা হয়. Students, তোমালোকে মটৰ মাহ, এইটো কি হয়, মটৰ মাহৰ এটা ছবি, ঠিক আছে? তো তোমালোকে মটৰ মাহৰ ছবিটো দেখিছা যদি, তাৰ যিখন outer surface হয়, এই surfaceখন যেতিয়া এটা টাইমত কি হয়, this seed pod opens with a great force. মানে এই seed podখন কি হয়, বহুত এটা জোৰেৰে মানে কি হয় এক্সপ্লোড হৈ যায়, মানে ফাটি যায়. তো তাৰপিছত কি হয়, ইয়াৰ ভিতৰত থকা যিবিলাক seeds আছে, এই seedsবিলাক দূৰলৈ মানে কি হৈ যায়, হিঁচৰিত হৈ যায়, দূৰলৈ মানে এইবিলাক কি হয়, ডিসপাৰ্স হৈ যায়. বুজি পাইছানে? So what? Fruits of some plants like pea and lady finger split open when they ripen, dispersing the seeds. So they opens the outer coat, the outer surface of a pea opens with a great force, and the seeds inside it dispersed to a large distance. Okay, so students, বুজি পালানে তোমালোকে dispersal of seeds মানে কি বুজি পালা? Okay, look at this picture. So how does the explosion of peas and other seeds takes place? So look at this picture. These are the explosion. Okay, this look at this picture. This explodes with a great force. বহুত জোৰেৰে মানে কি হৈ যায়, এক্সপ্লোড হৈ যায়, মানে ফাটি যায়. তাৰপিছত কি হয়, ইনসাইড তাৰ ভিতৰত থকা যিবিলাক seeds আছে, এই seedsবিলাক মানে বহুত জোৰেৰে দূৰলৈ হিঁচৰিত হৈ যায়. ঠিক আছে? So these are the 3 examples of seeds that explodes for the dispersal: jeweled, milkweed, and lupins. Okay, students, you have got to know that the some natural agents for the dispersal of water are wind. Wind is very much important for the dispersal of seed. Next, water. Next, animals, animals, and one of this is explosion. So these are the 4 natural agents due to why the dispersal of seeds takes place.